Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы еицырдыруа ауаа Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратәи ашкол аҿы аҵара рҵон, иара аргылан 1900 шықәса рзы. Ахыбра аҭоурых беиа амоуп, уи изныкымкәа абылрақәа хнагахьеит, аҩныҵҟа акәзар, ауадақәа реишьҭагылашьеи ауадабжьаратә ҭыӡқәа рыргылашьеи аԥсахрақәа ирхысхьеит. Аха аԥсахрада усҟан еиԥш иахьагьы иаанхоит 117 шықәса зхыҵуа, аҭоурыхтә архитектуратә ҵакы змоу ари ахыбра ахәҭак. Хәышықәса ицоз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа раан аҭоурыхтә хаҿы шамоу иааныжьын. Амала акраамҭа ирыӡбон ахыбра аԥхьа иамоу ихыгьежьаауа адәылҵырҭа, зларшәыша аԥшшәы. Аргылаҩцәа реилацәажәарақәеи Урыстәылатәи аҟазацәа рыҽрымадареи рнаҩс иӡбан уи шкәакәа цқьала ашәра. Избан акәзар, ижәытәу ақьырмыт зҿыкәыршоу ахыбрақәа ирнаало ҳәа иԥхьаӡо ашкәакәоуп. Адәахьала аҭоурыхтә хаҿы еиқәырхазҭгьы, ахыбра аҩныҵҟа шьаҭанкыла зегьы ԥсахын. Аусурақәа хацдыркит ихадаратәқәоу ҳәа иԥхьаӡоу аҭыӡқәа зегь рырӷәӷәарала, избан акәзар, урҭ агәаҭарақәа ианыхрыжь еилкаахеит, изҵоу аидара рзымычҳакәа еилаҳаршауа. Ажәакала, ашәарҭара зцыз аҭыӡқәа рӷәӷәан, иахьа урҭ быжьбалк иҟоу адгьыл ҵысра рычҳартә иҟаҵоуп. Обнаружилось, что ни одна стена, ни одна несущая конструкция не подходила ни под какие нормы сейсмики. Было принято решение тогда приостановить работы и провести реконструкцию здания. Был сделан новый проект на реконструкцию. Делал его замечательный человек, Бариев Валерий такой был. Он усилил все конструкции, передал проект нам. И после этого мы приступили к работе. Стоимость работ на сегодняшний день с инвентарём и всем оборудованием на школу и с реконструкцией всего здания получился где-то в районе 163 миллионов рублей. Ашкол ахыбраҿ иҟоуп хаҭалатәи афымцеихшага, абылра аҽацәыхьчареи авидеохылаԥшыгақәеи рсистемақәа, иара убасгьы 125 рԥхага. Ауадақәа рхыԥхьаӡара иацҵан, хазы иҟаҵоуп акомпиутертә уада. Уажәы аусурақәа хдыркәшоит абаҩрҵәыратә зал аҿы. Иури Воронов ихьӡ зху Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратә школ аҿы иҟоуп 20 класстә уада. Уадак 20-ҩык аҵаҩцәа рҭыԥ амоуп. Аха араҟа арҵаратә процесс ҽынлатәи, шьыбжьонтәи ҳәа еихшоуп, убри намадан аҵаҩцәа рхыԥхьаӡарагьы еиҳахоит. Ахыбраҿы аремонт цонаҵы аҵаҩцәа 11-тәи ашкол ахь ииаган. Актәи аихагылаҿ иҟоуп акрыфарҭа. Уаҟа уажә ааигәоуп ианышьақәдыргыла аҳәаанырцәынтәи иаагаз аҳауа еикәыршара алзыршо асистема ҿыц. Аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны ргылара адҵала аусурақәа мҩаԥызго аилак аиҳабы Алмасхан Аӡынба иажәақәа рыла, арахь лассы-ласс ааԥхьара рырҭон ашкол аиҳабыреи арҵаҩратә еилазаареи, аусурақәа рынагӡараан ҳасаб рызун урҭ ражәалагалақәа зегьы. На этапе оснащения школы мы связались с директором школы, пригласили весь педагогический состав в школу. Они прошлись по каждому кабинету. Мы каждый кабинет с ними проговорили, прописали все ихние желания, какие они хотят. Пригласили тренеров, которые будут преподавать физкультуру в этой школе. По инвентарю с ними согласовали, вплоть до секундомера, можно сказать. Все моменты мы с ними согласовали, мы как бы в плотном контакте с ними работаем. Адәахьтәи аусурақәагьы уажәшьҭа реиҳарак нагӡоуп, ашкол ахыбра иаакәыршаны ишьҭарҵо адәахьтәи ақьырмыт иалгарц акгьы рыгым. Аанда ҟарҵахьеит, иқәдыргылахьеит абыркьылқәагьы. 10 мш рыҩныҵҟа икарыԥсоит аҳаскьын ажәла, арҭ адгьыл ҿаҵақәа рҿы мчыбжьқәак рыҩныҵҟа иара еишьылӡа иазҳароуп. Нас иаанхо аилыргаратә усурақәа заҵәык роуп, араҟа иазгәаҭоуп зылшара қәыԥқәоу рзы ахаларҭагьы. Иара убасгьы иҳәатәуп ахыбра ҿыц аҿы ишыҟоу аҩналарҭақәа жәба. Уаанӡа иҟаз быжьба, ирыцҵаз ҩба заҵәык ракәын. Алмасхан Аӡынба иажәақәа рыла, амца аҽацәыхьчаратә ԥҟарақәа инарықәыршәан, ашәарҭараан адәылҵра арманшәалараз аҩналарҭақәа рацәазароуп. Абас ала, аргылаҩцәа ирзаԥҵәаз аамҭа рыҽҭаракӡеит, аусурақәа зегьы рхыркәшара анаҩс нап аркхоит ауадақәа ирҭаху аҩны маҭәала реиқәыршәара. Елана Лашәриа, Саида Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.